Ah, viene a saber ahí. Puta madre. Yo pensé que iba a ser otra cala, porque Diga la cala, porque se no esa madre. yo struck out. Yo, oh yeah. You don't know why, you know. Hey guys. This is yours? Es que igual tú con menos de 5 minutos, no, con menos. ¿Eres tú el que chocó? No, yo. ¿Y qué fue lo que pasó? Nada, saliendo de viaje, parqueamos para que Porque ustedes salieron de bollo, ¿no? Sí, estamos cargando, todo bien. Oye, yo te iba a decir, él se iba a tomar café, contamos todo el café y los panes todos las motos allá abajo. También estamos en los viajes, todo bien.